Ngwi pyaw na ai shana rai ga ngu na, hkugang sin machyi mungga grup htang ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hpe shawng nnan shakawn ai hku re. Karai Kasang a chyeju, hkugang sin machyi mungga grup htang ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hpe shawng nnan shakawn ai hku re. Karai Kasang a chyeju majaw anhte dana htra asak hkrung lu sai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga. Rau jawm na la let asak hkrung lam hpe gaw gap na matu lata san dun da ai Karai Kasang hkrung ai mungga gaw anhte Tara Jahprang laika daw kaba 1 kaji 21 hte rau jawm na la ga. Yu u, na a Karai Kasang Yehowa gaw na a man de tai mungdan da ya nit dai. Lung wa su, na nji nwa ni a Karai Kasang Yehowa nang hpe tsun da ai hte maren, wa madu la nu, hkrung hkrit e, myit mung hkung myit e, ngu nna nga ngu made ai, Karai Kasang hkrung ai mungga re hte maren, na la yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Anhte n-ga ga hpaw hpaw lung wa su, mungdan hpe madu la na matu lung wa su. Ndai gaw Israela amyu masha ni tsun ai ga re. Ya, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang sa su, wa madu la su law, ngu na tsun ai lam re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai mungga hta lakap na de asak hkrung lam hpe gaw gap na re. Ndai Israela amyu masha ni Karai Kasang gaw yaw shada lam kaba hte Egutu mung na shaga shapraw wa, Egutu mung na shaga shapraw la wa ai kaw na, Hkanan mung ngu ai de shang let madu la na matu, madu la na matu re. Madu la na matu shaga shapraw wa ai, rai tim, shanhte hpe dai mungdan de hpe madu la na matu, marai 12 dat ai shawng ai hta i. Dai 12 gaw n kam ai, Karai Kasang ga hpe n kam nna, shanhte na shanhte myit yu n mai byin ai ngu kam nna, hpa baw di ta ngu, n mai byin na re ngu na tsun ai. N mai byin na re ngu na tsun ai re majaw, hpa byin ta ngu, dai Israela n mai byin na re ngu tsun ai a marang e, shao yawng myit daw myit hten nna, myit shoi shap mat nna, grai yawng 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 hkyen ai hkrum mat ai. Grai myit kaji mat ai. E, n mai byin ai re majaw, anhte hpe ndai nam gaw sat kau na matu woi wa shaloi law ngu na, yawng ding nga myit shang mat nna, tsawmra myit ya hkak ai lam ni, shanhte hta e hkrum mat ai, byin mat ai ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Dai hta n-ga na, dai re majaw, ding e, shanhte na dai pang na ni yawng hpe Karai Kasang gaw hpa baw di kau ta ngu yang, shanhte hpe Hkanan mung de n htang shangun na matu, Karai Kasang dawdan nna hpa baw di ta ngu yang, nam kaw shaning 40 ning kawai na yawng hpe asak si sum hkrum mat ai hpang she, na hpang na pang ni i, hpang na pang ni hpe grai ya gaw, shanhte hpe Karai Kasang gaw Hkanan mung de shang wa na ni rai sai, ngu na ta dan na dai gaw, shanhte ding re masha ni ya Hkanan mung de shang wa na matu, gara kaw du taw nga ai ta, ngu jang, Kadesha Barna ngu shara du taw nga ai. Karai Kasang tsun gaw, nanhte hpe anhte ngai ga sadi jaw da ai, na nji nwa ni hpe ga sadi jaw da ai hte maren, dai mungdan hpe madu la su, na nji nwa ni n kam ai majaw n lu madu re. Dai ni gaw nang kam ai myit rawng yang, lu madu na, hkrung hkrit. Nang kam ai myit rawng nna, Karai Kasang ngai hpe ndai hpe jaw da re, Karai Kasang ngai hpe ndai hpe madu shangun na re, Karai Kasang ngai hpe ndai hku di shangun na re ngu hpe, nang kam ai myit rawng ai rai yang, nang gasat nna dang la lu na re, ngu na tsun ai. Rai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe tsun ai gaw, shawng e na pang ni si mat ai, shaning 40 ning kawai na si mat ai ngu ai gaw, shanhte hpe Karai ntsa hta Karai Kasang ga sadi n nga nna, ni ai. Karai Kasang a ga sadi shanhte a ntsa hta n nga nna, ndai ya pa pang ni hpaw ya Karai Kasang ga sadi jaw da nna, ndai ga sadi jaw da ni ya he, ndai ni re majaw he shang madu lu na n re ai. Shanhte pyi garai n chyangai shi ai kaw na, shanhte hpe woi shaga shapraw wa kaw na, Karai Kasang gaw dai mungdan hpe jaw mayu na, woi shaga shapraw wa lam sha re. Dai mungdan hpe shanhte hpe madu shangun na matu Karai Kasang gaw, dai mungdan hpe madu shangun na matu she shaga shapraw wa re. Karai Kasang hta yaw shada lam gaw, dai mungdan hpe jaw na matu re ai ngu hpe chye na na hkye. I, dai Hkanan mungdan hpe jaw na, Karai Kasang ga sadi jaw da ai mungdan hpe jaw na matu Karai Kasang shanhte hpe shaga shapraw wa ai rai tim, shanhte hta e kam ai myit n rawng ai re majaw, dai mungdan hpe madu let jum tek lu na ahkang Karai Kasang shanhte hpe n jaw ai ngu hpe anhte mu lu. Dai hta n-ga na anhte, nanhte dai mungdan hpe sa na, gasat la na, du la mu, dai mungdan hpe daju la mu, madu la mu, ngu na Karai Kasang tsun ai. Hpa majaw Karai Kasang ting nga na tsun ai ta, ngu jang, Karai Kasang gaw dai mungdan hpe ga sadi n jaw da majaw ni, n kam ai majaw shawng nna pang ni n lu madu. Dai majaw, ndai pang ni anhte kam u, lung wa na wa zing la su, Karai Kasang ga sadi nga hte maren Karai Kasang nanhte hpe madu shangun na re, ngu hpe tsun ai. Anhte ntsa hta Karai Kasang tawn da ai lam de, anhte madu lu na matu gaw, anhte kam ai myit hte shamu shamawt hkawm sa na ahkyak ai, ngu na tsun mayu ai hku re. Mungga na la ai tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hta e kam ai myit rawng rai nna, anhte mungdan Karai Kasang jaw da ai, anhte a Wunpawng myu sha ni hpe Karai Kasang jaw da ai mungdan hpe madu la let ga, ni, dai hta n-ga na, anhte ngai hte ngai a ntsa hta tawn da ai Karai Kasang a yawng masing hpe anhte hkam la lu na matu, hkam la lu na matu gaw, kam ai myit rawng ra na re ngu hpe mungga hta mu lu hte maren, yawng hpe n-gun jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang tutnawng e shaman ya u ga law. Amen. Amen. Ngwi pyaw ai, kabu gara ai, chyeju hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai hpang kru ya nhtoi shana rai u ga law, madu jaw ya ai chyeju hte, anau ni, kabu gara hte dai ni tup na sak hkrun lam hta hkawm sa lu saga ai, shamu shamawt lu saga ai majaw, Karai Kasang wa a chyeju hpe nachying, chyeju dum, chyeju shakawn ga ai. Pugang Sin Machyi mungga grup kata de, dai ni anau ni manap jau yup su ngai yup rawt kaw nna, dai ni tup na sak hkrun lam hta hkawm sa lu saga majaw, Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai. Madu jaw ya chyeju singhkaw singni npu kata hta, ngwi ngwi pyaw pyaw hkam hkam ja ja hte, dai hpawt na katsi pyaw la ai jahpawt mana ahkying ten kaw na anau ni ndai Kara shara de anau ni matut mahkai lu ga ai, Madu Karai kaw na lam woi la ya rit, bausin makaw maga ya rit. Ngwi ngwi pyaw pyaw hkam hkam ja ja hte sak hkrung hkawm sa lu na atsam marai ni hpe, Madu Karai wa kaw na jaw bang da ya nga rit ga, ngu nna, anau ni Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta, si sa let kyu hpyi n-gun lagaw tsam rai ni hpe la nga ga ai law. Dai ni anau ni a sak hkrun lam hta e, ru ai yak ai, jam jau jam hkoi ai myit